Alum bơni abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla khăp ƀing Jrai New Free, mơthưr grăp hrơi mông, grăp hrơi blĕ. Kiăng pơdah đĭ kơ tơlơi yơr dlê, ruă ruê kơ ană ƀôn sang Dega ta ră anai lŏm ta tơlơi ta ƀuh ră anai lĕ. Tui kơnuk kơna Yuan lĕ anai ñu hmư̆ kơ tơlơi dŏ ayŏng tơk kơmơi lu pơđung đĭ. Tơlơi pơdah kơ tơlơi soh sat ta ñu. Ră anai ñu rŭng mơai tăm yơh kơ tơlơi ñu hiư̆m tă mơtăn, djŏp kring djŏp anih. Tui ih ƀuh ră anai anŭn yua hơget ñu huĭ mă tơlơi pơhiăp ta kơ anai. Ƀuh phao kơtuang Mi Prang ñu ƀu huĭ ôh, pơ ta lĕ ñu huĭ. Tui ih ƀuh, pơblang ană ƀôn sang. Kơ yua ñu huĭ snei. Ñu huĭ anŭn, ƀôn sang ană Dega dăp ngư Tây Nguyên dih anŭn, kơ ka Jarai đê anŭn. Lăm ma tỉnh Tây Nguyên anŭn. Yua dah đưm đă ră hlâo anai pia anŭn mơ̆ mâo ôh. Msĕ si anŭn tơlơi ană Dega drei ngă YouTube, hưn dah tơlơi soh kơnuk kơna. Mă lŏn ala mơ̆ng dih ană Dega drei. Ƀiădah ênuk anai drei ƀuh anŭn msĕ si mơ̆ng thŭn, ih ngă YouTube pơdŭn thŭn anai. 2019. 19 truh anai. Drei ƀuh Y Quynh Ƀuôn Dap anai. Ih kâo anai. Non anai. Ma China anai. Ma dah anŭn, Y Thanh anai. Pă ih ma čô anŭn. Snei ñu huĭ anŭn ñu pia anŭn. Ih ñu lĕ anŭn, ta tuyên truyền. Ta mâo tuyên truyền anŭn ta hiăp djŏ, hiăp sĭt. Kơ yua dah ñu tơjuă ngă sat ană Dega drei. Mă lŏn ala mơ̆ng dih drei. Laih anŭn ñu mdjai ană Dega drei. Msĕ si mrô anai hrơi, lơ 20 thŭn, mlan 7 thŭn 2024. Ñu nao mă Y Duy. Dua ñu, kơpă čul. Sa mông krah guah dih. Ñu nao mă yang hrơi kơ mă sa mông krah guah dih. Yuan pia 1 giờ sáng. 1 giờ 30 sáng anŭn. Kiu kơ bắt cóc. Yuan lĕ, ñu klĕ. Laih anŭn ñu mă ma Trương. Nao tŭ ƀơi hma dih. Hlăm anŭn mâo ană Dega drei nao tăt ba, msĕ si Siu Wit, sang Siu Phiu. Truh hma dih anŭn nah phao điện gơ̆ ur yơh čô. Anŭn, phao điện ngă ur yơh jing gơ̆ hma rơ̆ng gah mơ̆ jing. Laih anŭn, truh kơ hrơi 23 anŭn, lơ 23 mlan 7 anŭn, ñu nao tơdŏk nhà rông anŭn, tha gơ̆, lĕ gơ̆ anŭn kơhmal tơlơi soh brơi kơ mŭt Hội Thánh Tin Lành Việt Nam. Ĕp. Tơlơi anai ñu soh. Anŭn ñu nao tuyên truyền brơi mơ̆n dih, ñu nao plei Luh ngŏ, plei Luh yŭ. Ñu nao plei Rơdơ̆ng. Ñu nao tuyên truyền, ñu brơi anŭn lĕ ƀôn sang brơi hmư̆ asăp ta ôh. Hmư̆ asăp ih, hmư̆ asăp kâo, hmư̆ asăp Ma Sơn, hmư̆ asăp Ma Lư ôh. Snăn hlăm anŭn ñu pia anŭn bí thư, mâo mơ̆ng công an, laih anŭn mâo mơ̆ng ƀing thôn trưởng anŭn. Snăn jih jang bruă anŭn ih đăm hmư̆ ôh, kơnuk kơna ñu plư đôč, ñu huĭ ƀôn sang ta jing boh ñu pia boh prong, boh kơjăp. Ih ƀuh ñu lĕ. Nhà nước của nhân dân, có nghĩa là ƀôn sang drei jing, ƀâo đĭ ñu, ƀôn sang drei jing ñu ngă ñu pia mâo nhà nước. Ñu huĭ mơ̆ ƀôn sang drei sa ai hrăm bĭt, drei srăng mâo mă lŏn ala drei yơh. Anŭn ñu huĭ yơh. Anŭn yơh mâo sa čô ih mŭt kâo anŭn pil lŏn ană Dega drei, čar ană Dega drei truh. Ta lĕ hmei mâo mâo tơlơi dưi ôh. Laih wơ̆t kơ ai khua Sơkơk lĕ đưm lŏ kĭn dưi, lŏ ih duan hai kĭn mâo tơlơi dưi mơ̆. Tơlơi dưi mơ̆ng ih pô. Msĕ si mdê kơ să, laih hlăm dŭm hră Ơi Adai ñu laĭ. Ƀiădah pô juă ƀu mâo ôh. Snei đơ tơlơi bằng chứng, vật chứng Yuan pia. Mâo čih laih, ti msĕ si ih duan, msĕ si phung mă bruă dih. Ƀiădah ƀôn sang drei lŏ, msĕ si thŭn 2001 anŭn. Hlei pô ur triu anŭn, čai čang ur triu, čai mă wĭt lŏn ala drei. Gưl 2001, 2004, 2008 hă. Ƀiădah ană lih nao ti Sơkơk lĕ Sơkơk yơh. Ƀiădah luật quốc tế mơ̆ djŏ ôh. Snăn mơ̆n anai. Ñu mơnah sa ƀă sa răp đôm djŏ dua čô. Djŏ ƀôn sang drei sa mơ̆ djŏ brơi ñu brơi mơi soh ti anăp quốc tế. Mơi msur ôh ayŏng adơi. Mơi hưn dah tơlơi ñu tơjuă ngă sat, mơi dŏng mgang tơlơi ñu mă, kơpă čul, tơlơi ñu mă anai Y Duy, tơlơi ñu mă wơh. Lĕ jih jang ayŏng adơi ta, dăp ngư Tây Nguyên dih hrơi lơ 20 mlan 7 dih anŭn. Snăn anai mrô anai ñu nao ti plei Rơdơ̆ng, ñu nao ti plei Luh, ñu lĕ đăm hmư̆ ôh asăp Ma Lư hŏ, đăm hmư̆ ôh asăp Ma Sơn. Snăn mơ̆ Facebook Thùy kơpă anŭn. Ñu lĕ anŭn, arăng lĕ anŭn, anak. Anak mă buč ñu lĕ. Anak mă buč anŭn. Kâo ka thâo krăl ôh sĭt nik ôh. Anŭn ñu đăng đĭ ñu lĕ, ơ Ma Lư, ơ Ma Sơn. Mơi mơ̆ hmư̆ asăp ih ôh lĕ anai, mơi ƀuh ih hil mơ̆n, mơi lŏ mă bruă hma mơi mơ̆n. Tơlơi anŭn kơnuk kơna ĕp kơ, ĕp kơ čăm kơ. Lĕ čŏp čŏp mă boh kŏ lĕ mơ̆, kăn ƀuh tơngan, kăn ƀuh tơkai lĕ mơ̆ čŏp mă sa boh kŏ. Čăm kơ, beng kơ. Anŭn kâo lĕ anŭn ênuk thŭn 1975, mlan 3, truh kơ mlan 4 anŭn. Kơnuk kơna nao blah lŏn dăp ngư drei anŭn. Đa djai, đa joh kei, đa joh ngan. Djai thâo dŭm ƀâo čô anŭn. Mâo mơ̆n čukuh kâo, ơ Nguyên, Võ Nguyên Giáp. Mơi tŭ asăp ih djai yơh mơi mâo. Ñu kơđi drei mluk snăk kơđi drei. Tơlơi djai ih, tơlơi arăng krư̆ kơđăl ih. Jing tơlơi anŭn jing arăng mâo laih dră. Anŭn yơh. Ñu pia kơ dră tơm juă, mơ̆ dưi ôh. Dră mdjim mơnuih mơ̆ dưi ôh. Sĕ si ñu blah drơi anŭn. Ñu mdjim drơi anŭn. Drơi mơ̆ mơ̆ ñu yua anŭn rơnŭk lô anŭn Đêga drơi anŭn. Ƀiă đe tơlơi thâo đơi. Yơh lĕ. Mơ̆ tơlơi thâo, dah lĕ ih, anai Luet anai. Ih Pham ih Ñuăl anai. Sa kơk ƀiădah anŭn. Ka nŭm nap ôh. Jing. Ih nŭk kơ anai ƀu 1975 anŭn. Drơi ka thâo ôh truh anai anăk Đêga drơi ka mơ̆ tơlơi thâo mơ̆n. Mơ̆ mơnuih thâo. Răm răm ar, sĕ si Thông, nê Thông, sĕ si Rơlan Lâm, sĕ si Y Lương, nê Y Lương, sĕ si Y Thiếp. Ƀiădah anŭn, anŭn, kă hơgrat Yuan, ngă khua Yuan, mơ̆ đấu tranh kơ Yuan, đấu tranh, mơ̆ đấu tranh ôh Đêga drơi. Snăn đăm tŭ săp ôh, Rơlan Lâm, đăm tŭ săp ôh phung kơnuk kơna, ñu nao jơm thơr, đăm mơ̆ săp Malư Masơn. Malư Masơn mơ̆ mơ̆ mgô̆ ih ôh, Malư Masơn mơ̆ mơ̆. Mơ̆ mơ̆ lĕ anŭn, anŭn, mdjim ih ôh, Malư Masơn anŭn ră dlê tơlơi mgang ƀôn sang, ră dlê kơnuk kơna mă lŏn ala drơi. Čăm ping theng kơnua, anăk Đêga drơi đôč, ayŏng amai adơi ah. Yơh lĕ. Yua anŭn anai abih bang ih ƀuh laih mĕt wa, ayŏng adơi ƀôn sang ta hmư̆ đưm đă ră hlâo. Ñu ƀu hmâo huĭ sa mta ôh kơt ôh Yuan anai. Tui ñu lĕ đưm đă ră hlâo ta čŏng Pháp čŏng Mi ñu dưi ngă abih bang. Samơ̆ ră anai hơget ñu lĕ, ñu ƀu dưi pơkơdơ̆ng ôh yua hơget lĕ, ñu thua kơ ta lĕ, ta jing pô phŭn pô lŏn. Yơh lĕ. Yua tơlơi anŭn yơh ñu huĭ biă mă yơh kơ ră anai tơlơi pơhiăp. Rĭm čô ayŏng adơi kơ mơi dŏ pơ Thái, wơ̆t pơ anih lŏn čar rơngiao, lu čar mơkŏn, pơthâo phŏng đĭ kơ tơlơi bruă ñu ngă, laih čăm ping ngă sat pĭ pet ană ƀôn sang Đêga ta. Yua anŭn ñu huĭ. Anŭn ră anai ih ƀuh mơ̆, ñu kiăng rĭm mă ayŏng adơi mơi pơ anai lĕ, tui mă ju, laih dơ̆ng lu pă mơi čô ayŏng adơi kơ mơi lĕ lăm sa čô 1 tỉ 1 blung. Hơnai lĕ truh 10 tỉ dơ̆ng yơh, ñu kiăng mă kơ mơi dơ̆ng. Samơ̆ tơlơi anŭn hiư̆m pă, ñu dưi mơ̆ ñu ngă biă, ñu ƀu dưi, tơlơi anŭn lĕ ñu yua dân đe kơ ană ƀôn sang. Huĭ ană ƀôn sang hmư̆ pơhiăp kơ mơi. Samơ̆ kâo lăng ră anai lĕ kơnuk kơna Yuan anai mluk tơdơi yơh, biă mă kơ ƀuh. Yua kơ mluk lĕ. Pơ pô kơ ñu dưi mă, pơ điện thoại ñu, ñu mơ̆ sĭ ih. Truyền thông ƀu ñu mơ̆ thâo. Yua kơ lĕ ñu dưi ƀơ̆ng mơ̆ hă. Tơlơi anai kâo čơpah năm săp ih. Ñu prăk biang ñu mơ̆ dih mơ̆. 5 tỉ, 10 tỉ tui mơ̆. Ñu čang, ñu pia anŭn bịt miệng. Ñu bịt miệng ta sĭ ngă. Ñu čang brơi tŭ prăk pơ Thái Lan, brơi Thái Lan mă ta. Ƀiădah yua đơn giản ôh ayŏng amai adơi ñu mă mơi. Yua dah mơi mơ̆ mơ̆ ƀiă hră truy nã ôh. Ih kuñ kơ ñu dưi mă, yua dah ih kuñ kơ hră truy nã. Ñu gĕp tŭ ñu pơsai bruă kơ hrơi 11 mlan 6 ñu ƀơi ñu lĕ anŭn pô pirat. Pô blah ñu lĕ. Yuan ñu lĕ khủng bố. Ƀiădah jih jang anai arăng lên án jih. Đài VOA anai, đài RFA anai, đài ñu ƀing Úc tơ̆n lên tiếng tơdah kơnuk kơna Thái brơi wĭt ih kuñ ƀơi Việt Nam dih. Tơnap anai Thái ñu mŭt ôh, ñu bảo an Liên Hợp Quốc. Lăm jih jang bruă anŭn ñu, jih ñu blŭ, tơlơi djŏ ñu tơ ƀôn sang đôč. Ñu mơ̆ jih jang mơi tơ anai mơi thâo yơh. Srăn mơi mơ̆ mơ̆ sôr ih ôh. Mơi mơ̆ mơ̆ djik djak ih ôh, mơi mơ̆ mơ̆ mơdưn ôh, mơi blŭ jam ta kơnuk kơna ñu ngă, jam ta kơnuk kơna ñu tơjuă ñu mơi hưn dah. Srăn ñu, ih mơ̆ săp ñu, kơ anai nơ̆ng djik đôč. Tơdah ƀôn sang drơi sa ai răm bĭt, kơngŭ, sa ai răm bĭt, ƀing kơdơ̆ng sa ai răm bĭt, ñu pia anŭn lơkâo tơlơi rơngiă anŭn sẵn sàng ñu tlưh yơh. Srăn ñu huĭ. Tơ anŭn anai, ih ƀuh laih kơ abih bang bruă kơ tơlơi ñu ngă mơneč ñu, ñu rŭng pơrăng pơmă yơh. Yua anŭn kơ čưm tui kơ hmâo hmư̆ kơ dơ̆ng mơ̆ng tơlơi pơhing čar tač rơngiao, đài ñu yua đăp lơ sung núi. Tơlơi ruă ruê kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam Hà Nội anai, hă anai ñu prăp met laih. Kơ tơlơi kiăng ur krao. Samơ̆ hrơi mông lĕ ñu ƀu lĕ ôh, samơ̆ ñu cảnh báo hlâo kơ chính phủ Việt Nam Hà Nội. Kiăng hiư̆m pă, sơkơi Tô Lâm anai lĕ ñu djă bruă. Laih dơ̆ng tơm prih piăng bruă. Sơkơi pô djai Nguyễn Phú Trọng, ñu hmâo tơm hră mă hmâo sơmơt tơmơ̆, arăng djă lĕ pơrơngiao mơkăn dơ̆ng. Anŭn ta lăng ră anai hiư̆m pă tơlơi truh pơ chính phủ Hà Nội anai lĕ. Wơ̆t kơ čŭt mơ̆ng Trung Quốc trŭn bruă kơ tơlơi Hoàng Sa Trường Sa, wơ̆t ñu thuê lŏn kơ tơlơi ñu yua lŏn ƀơi Tứ Xuyên, kơ tơlơi ñu sĭ kơ Trung Quốc. Anŭn anai sĭ Trung Quốc anai hă anai lĕ sơkơi Nguyễn Phú Trọng anai djai laih anŭn mông anai arăng dưi phơi bày yơh. Yua anŭn lŏn čar tơpơngư ta mơ̆ng anai pơanăp met wa, ƀing ih hmư̆ pơhiăp ñu plư ih kiăng nao ur krao. Ƀôdah bruă kơ̆t ih nao ngă tơhan. Mông anai gih khŏm tơi. Laih dơ̆ng gih năm tui hmư̆ hiăp asăp ñu plư prăk ih 1000, ƀôdah 2000, ƀôdah 1 triệu, ƀôdah 2-3 triệu ôh. Tơlơi anŭn lĕ ñu bia ñu ngă ană ƀôn sang Yuan yua ƀing lơ đan. Tơ ñu đôč. Yua dah mơ̆ ñu thâo laih lŏn čar Việt Nam ƀu hmâo tŭ kơjăp ôh. Hă anai pơ rơngiao tơ rŭng mơ̆, phrâo hrơi anai mơ̆ mă, mơ̆ mă gah Úc Châu. Kơ tơlơi ur krao yua dah kơnuk kơna Yuan anai ñu mơdah. Ñu lĕ lŏn čar ñu hmâo tơlơi rơngai. Laih dơ̆ng hăng tơlơi geh gal tơlơi phiăn mơnuih laih. Mơ̆ng anŭn wơ̆t kơ tơlơi tôn giáo vì nhân quyền trong nước. Ka ƀu hmâo. Ka ƀu hmâo. Yua anŭn hă anai arăng chỉ trích ñu yua tam tổ chức kơ prăp met kơ tơlơi ur krao, trŭn brơi ñu yua bật đèn xanh kơ Hà Nội. Ană ƀôn sang Yuan ñu pô, ană kơ lŏn čar tơpơngư ta ka hmư̆. Tơ anŭn kơ hmư̆ kơ anai. Snăn mơ̆, tơlơi anai tơ ƀuh riêng kơ Yuan ñu pô, ñu kin tŭ ư mơ̆ tơlơi hơdră kơnuk kơna. Snăn ñu kâo čih đăng lăm Facebook. Đất nước Việt Nam là đất nước độc tài. Đa độc tài leh anăn ƀuôn sang mơ̆ mâo tơlơi hơdip ôh yơh. Ih lăng anăn. Phung ñu anăn ñu pia nhà cao cửa rộng Yuan pia. Anak ñu anăn nao du học nước ngoài. Pơ anak phung đet đet phung ƀa sa sĭt anak lăn lăm anai. Chưa chắc được lọt vào, ñu pia du học. Snăn anai ƀuh. Chưa chắc. Snăn anai lăn lăm.